Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, walaikum assalam. Sasa, onor nam ki nam? Añár nam Mubarak Hussain. Onor boyos hoddúr? Añár boyos 60 bosór. One 60 bosór umor more, onora Bormá hodiyar mo, onora fonná fori faijjó né? 60 bosór more añára fonná beci duk gorí fora foijjí. Añárattú rasta boirar subida no accíl. Zaliyó de sar de asé, gom eskulor more añára foitto no dito, Holgondi eskulor more fonná foitto dito. Yíanor dóri añára fonná de asé cúndor gorí fori no fari. Accá, onottú fuain suain hozon asé ze? Añáttu fua, morot fua háñtzon asé, zer fua tinzon asé. Accá, onor morot fuaindóre onora fonná foraiyó né? Añár morot fuaindóre añí de asé, foila bare de asé no klas foraiyí, tar baade yó no klas foraiyí. Keéngorí foraiyó no klas ki? No klas foraiyí, añáttu beci duk gorí de asé fuaindóre zagir di no faittam. Añáráre hókumote de asé 2 sin dán loiyóre, ikke ikke tana tani loiyóre, añárar foicá gorí kulai no faittam hísabe, zagir di no faittam hísabe, fuaindóre duk gorí gorí de asé, foijjonto ancto no klas fonná foijjí, beggúnore éilla gorí foraiyí. Añí uwacca tiricca táiyore éilla gorí fuaindóre foraiyí. Accá ji, toi government eskulor modde onora ki fucá di foraiyó de naki fucá sára foraiyó? No, añára government eskulor modde zin zin government eskul bála asé, government mastor bála asé, hín de asé hókumotor maincór fuaindóre foraitó, añára gañor fuaindóre de asé, ei Holgondi eskulor modde foraitó, añára de asé kessú fuaindóre tuli, tiañ tuañ loiyóre, mas beci, duk gorí, muc beci, goru beci, éilla gorí de asé, añára fuaindóre fonná foraiyí. Eddúr duk gorí fonná foraiyí de. Accá ji, sasa, onottú ehón education to onor fuaindóre foraiyó. Te ehón education hoóde zinis yián onottú hondilla lage? Elóm hoóde yián zinis hondilla? Elóm hoóde yián añáttu ehón, elóm hoóde yián añára ere uñjja dawai ami ke accíl. Ehón ere aiyóre de asé, elóm hoóde yián, elóm no foille kessú zinis no de yián, ere zani de añára. Ore óddur no zani, ere kúb foraibólla kúci arzu accíl, uggúare Rengunor mazé kolej foraibólla buli arzu accíl, uggúare de asé, Bangladecor uore foraibólla arzu accíl, ehón ín añára kúla no fai, ore forai no fai, akmara no fai, de asé, forai no fari, añára beci ocántir mazé fuain forai no fari de yiánolla. Uggúa fua mane no mane foraibólla kúb niyot gorí gorí giyí, ancto no klas de asé, dagor duk de asé, añçi uçí forai faijjí de eddúra. Ji sasa, añí onottú sual goitté sai de, onora eddúr fonná iya goijjó. Te onora ehón refugee camp or more, onottú elóm ókkol ere Bangladesh government e security safety beggín der onorare. Te alhamdulillah. Te onottú ehón camp or modde onora fuaindóre fonná kiyólla no forór? Ehón de asé añárar fuaindóre fonná foraibólla añárar ín de asé, fuain de asé beggún 10 klas, 9 klas fuain. Éilla fuain de asé eskul ere Bangladecot no fora. Tin klas, dui klas, ek klas, ín de asé, giya ABC ar de kaji kagu diyan zinis foraiyé de asé, ita kéla kúlar de asé, din zagói buli añárar fuain din de asé, añára ínore kéyal no gorí, añára uggúa mastor dóri forai saliyo, hókumotor de asé forai no. Accá, accá, ere BRAC or eskul asé, Kudaikor eskul asé, Rijdar eskul asé, aró wagera wagera UNICEF or eskul asé, bout asé. Éilla eskul mo onora fonná forór né, fonná fuaindóre? Éilla añára eskul, éilla fuain de, inde añárar fuain de zane hísabe no forai, añárar fuain de to ura asé eskul lagito, ar eskul no to dóri añára forai no fari. Ere refugee camp or more. Rohingya refugee camp ot onorattú eskul ókkol zin asé, mo onora fuaindóre fonná forór né? Ín añára fonná de, añárattú gura gara nai hísabe, añára inde beggún ore de asé, ancto klas, no klas fonná foijjí de fuain, era ere de asé, cóñço fonná inde asé, fora no forer de hísabe no fori, dóñr eskul de asé no fari. Accá, sasa, añí arekká sual goittó sai de, onottú ere refugee camp or more, onora zin fonná ókkol forar, e fonná ílla onottú keén lager? Inde asé, añárattú de asé, fonná inde asé, honó hazor no gorír man lager. Fuaindór fonná ín. Kiyólla ín de eskul? Ín eskul de asé, fuaindór de asé, honó ekkán mani, ikká tikká kessú nai, átor tali mari de asé, kessú asu asu gorí de asé, eskul, mousum furai fele, fuaindór borbad di fele. Accá, iya, aijja 2 bosór, aijja 2 bosór, 5 mac, 7 din óiye. Toi 7 din onora fuain hoddúr kamiyab óiye, eskulor mazé zai? Eskulor mazé de asé, mui de asé, ere beci somot e fuawa de eskulor mazé di sailum, kessú kamiyab no órar de asé, e fuaware abbar sóori diyum. Sóori diyé, sóori mazé de asé, 3 mac aní sóori gorí de asé, baba, ín bekar ham. Fuain gum óibo aró, fuaindóre forai kéla, tar tar mane kéla kúla ín din félai de, añára cúndor bekar zar goi. Añára maincór fuaindóre hálak gorí félaibo. En gorí de asé, fuai gorí de asé, ham. Accá ji, one shortcut or moto fusá gorí de, toi onora ehón duniyare world community re onora ki hoito sóde? Añára ekkán añárare high eskulor mazé dóñr ekkán eskul kúli diyóre, añárar fuain fonná fori faribólla ekkán asé, fottí keme keme ekkán ekkán eskul dibolla añára kúci, arzu gorí. Ok, sasa. Toi añár ekká sual onottu last.